DMKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas nang walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop. Tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad. Tapos, doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also para
Kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, iBright Extract, at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Naking Small Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. May init na balita at issue tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee, kasama ang sambayan ng Pilipino. Ako po ay taus-pusong bumabati kay Carlos Yulo sa kanyang pagkapanalo. Hindi lang po ng isa, kundi dalawang magkasunod na gintong medalya para sa ating bansang Pilipinas sa ginaganap ngayong 2024 Olympics. Ang panawagan po natin simula sa kanilang pagsasanay hanggang sa kanilang pagkikipagtagisan sa Olympics o sa anumang paligsahan, suportahan po natin ang atin pong mga atletang Pilipino. Dangal po sila ng ating lahi. Muli, maraming salamat Kaloy at good luck sa ating mga atletang Pilipino. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy Wilbert Lee. May init na balita at Are you looking for the perfect getaway location in Balatan? Come and visit Rosalyn Hotel and Event Center. Luxury and comfort coexist. The ideal location for any occasion like debut, wedding, seminars, or whether you're here for a business conference, a family beach vacation, or a romantic getaway and many more. Come and visit now to enjoy unmatched comfort and luxury in the newest and the first hotel and event center in the summer capital of Rinconada. Rosalyn Hotel and Event Center. They have smoke-free environment, wide parking space, affordable room rates, fully air-conditioned room and event center. They also offer free internet while staying at Rosalyn Hotel. You can make inquiries or reservation through messenger or call their contact number at 0976-518-6431 or visit their Facebook page at Rosalyn Hotel. Rosalyn Hotel and Event Center are located at Bradley Building, Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. Relax, recharge, and rejoice with Rosalyn Hotel and Events Center. Pamper
and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSV Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusant. This Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City by the following sponsors: Honorable Vice Mayor Marisa Benutario Hao and family, Nabuaca Marines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabuaca Marines Sur. Architect Alvin Alba Villen and family, Nabuaca Marines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with us now and forever. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mga karonda, madangog na sa programang Pareta Asilatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asilatika ni Philly Baracena.
Ang atugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Let's suggest kita kan bulan na Agosto aldaw po kita nin Sabado. Kaso bago nag-uuran, amay na amay. Na panahon talaga ngunyan, paburo bago. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Yan pa man si Tony Matic Saison. Tuman sa transmitter si Bert Cabrillas. Sagkod ngunyan dai pag-iraray natatapos ang kontrobersiya sa Olympian gold medalist na si Carlos Yulo. Sabi nga ni kansarong nakaulay kung dating bistadong politiko dyan sa Banuan kan buhi. Kan madalan ko nga sa TV na itong iba na so pigtataram ni Carlos Yulo. Bigla lastara na so magurang aron nawara na nin respeto. Pinalsok ko tulos nga sa TV. Sa kasuyaan ko nga. Kundi sabi niya kan naghahaloy na so ulay-ulay mi. Palibasa nga kulang man sa pagkaintindi. Baka nga kulang man ang inadala ni Carlos Yulo, pati nga so magura. Saro man niyang kulang ang pagkaintindi. Mas lalo so jowa, so girlfriend na iba man ang habol. Kaya natapusan kan urulay, may sabi niya, gabos nga sinda may diferensya. Kung mga tol-tol man talaga, nagpatol pa duman sa mga bagay na daiman dapat patulan na. Saka social media, social media, kadaklan dyan, panraraot. Kung mapatol ka sa social media, ay mas lalo kang mararaot sa imong imahin. Nagluluwas duman so kawaranin respeto ni Carlos Yulo duman sa iyang ina daw ano pang sabihon ta ina mo paman giraray ito magurang mo respeto mo. Kaya duman nagluya sa pagtubod ka na sa tuyang mga kababayan ta lalong-lalo na po ngunya ng mga panahon. Anperming sinasabi kan ibang mga kababayan niya to pag-abot sa disiplina ning kaito GMRC Values Education. Pag-abot po digdi sa mga millennial garo nawawara na itong paggalang, pagrespeto sa mga autoridad, sa mga gurang. Bakong arog ka na panahon ngunyan. Nagluwas pa ang pangaran niya, sikat ka na pero kung unrespeto mo sa sarong magurang, hinahali muna, dyan urula ang paksiw. Kumbaga dawa, anong sabihon pa, anong raot kan magurang, ina mo yan, ta ina. Kung mayo yan, mayo ka man digdi sa kinaban. Kumbaga malain po so nagluwas duman sa ngimot ni Carlos Yulo. Tapos sinakyan pa man kaining ibang mga politiko ang kasikatan. Sabi nga ni Senador Tito Soto, mas darakula pan tarpulin duman kay Carlos Yulo. Kumbaga digdi po pati sa satuyang nasyon ang kasikatan sinasakayan ka na mga politiko. Kunarog na ka ito ang nangyari. Tapos tatawanin heroes welcome, pambihira.
Anong klase? Daw, makaherwi ang ginibo niya duman sa iyang maguran. Sabi untang sikat na siya. Pero kung ang respeto nawawara na sa sarong tao, dyan po maluya na ang pagtubod. Kumbaga, dapat siya kutaan naging modelo, ehemplo. Naging sikat siya nga parakawat kan nasyon Pilipinas sa entero pang kinaban. Pero ang kasikatan, ngaro man sa na yan ang mga artista. May moral obligation ang lambang saro po, dawa bako kang sikat. Mas lalo na pag sikat ka. Dapat ikaan maging ehemplo, maging modelo kan sa imong mga kababayan. Kaya dyan po nagluluya ang pagtubod niya to sa kapwa niya to. Pag-arog na kayan na imbes na yun magin modelo, magin imahin kan lambang Pilipino, lalong-lalo ng mga millennial, nawawara so kasabihan kan national hero na si Dr. Jose Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan, kung arog mang kayan pang-ula ng bayan. Ay indang buhay tapo ini sa Pilipinas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya ngunyan pa sana mag-isip-isip na so mga magiging sikat pa sa Pilipinas. Na dapat kamuan maging panalmingan. Kantol-tol na pag-uugali ta. Daranin do yan maski sa ibang nasyon. Di sa kinaaban, pero kung ang pag-uugali nababago, ulit sikat na. Daw si dating Senador Manny Pacquiao, sikat bagang boksingero, pero mayo akong nadangog kaya na piglastaran ang ina niya. Kadakol maski sa ibang nasyon ng mga kunyan Olympian gold medalist. Orgulyoan ina. Digdi lang napaaraw kayo ni nangyari. Olympian gold medalist Carlos Yulo na imbes na siyaan magrespeto, maging ehemplo, maging modelo. Man sa nalugodan naglibak sa iyang ina. Although may pagkakasala manan sa iyang ina, pero dahil niya pag-arogon ka ito, tapos nabantog pa sa social media, sa media, kung anong klase ang pag-uugali niya. Sagkod ngunyan dahil natatapos ang kontrobersiya sa buhay ni Carlos Yulo. Igwa na naman na nagaluwas digdi, girlfriend ni Carlos Yulo, dinaog pa si Jinky Pacquiao. Banat ka na sarong content creator sa iyang FB post na nag-anima nindakol ng mga komento sa mga netizens. Dahilan sa padagos na pagsulpot kaini sa mga moment o spotlight para sa iyang nobyo na pinagsasabi na Pinoy champ. Ay manakaligtas ang kasulutan kaini na padagos na pigbabatikos kan nagkapira. Dahilan ta bako subuot na tugma para sa sarong formal conference. Kung sa tataramon sa Iriga, digdi sa tuya, pinapabayad na kayo ito bangi. Siton picture. Samantalang si Carlos Yulo kumbaga halaba ang sulot. Naka sweatshirt, tapos naka pantalon, ini man na girlfriend, pinapailing na sa iyang day dapat
maray nga nito dahil nagbuka. Anpormada. Ay pambira pag-arog ka yan. Malain pagdalanon. Saro man kay ning nakakaraot pa kay Carlos Yulo ining jowa niyang ini. Na sagin man nagpaparawas hand ngunyan pong panahon. Mantang sa iba pa niya tong informasyon ang ngenot man ang Bicol Region sa promosyon kan industriya na halal sa enterong Pilipinas dawa pa bako ining Muslim region. Inian pig kumpirmar ni Department of Trade and Industry Bicol Regional Director Dindo Nabol sa tao ka na sinagibong Halal Friendly Philippines Program launching na may obhetong mapalangkaw pa ang halal na produkto as in serbisyo sa rehiyon hulita sa paagi kan programa piglalauman na mas magiging madali an pagsairarom kan sertifikasyon kan mga sharing na produkto. Lagad antes po niya itong ipagpadagos an baratang yan. Field Report! Resibihon niya to ang report hali sa luwas. Karondang Rakil, pasok. Salamat tadi Karondang Philip na oran-oran na pagkaaga sa imo. Asin sa gabon sa para ang tabay. Medyo kasubag-o nagsirang na soal daw pero biglaan naman na naglumdum. At kadaklan kan sa kababayan ni tadi Karondang Philip malaba. Anyway, tabi karon na pino sa tuyang heras na informasyon sa lado lokal, nasa labing sa sanggatos ng asosasyon ngayon sa partido area, ang beneficiaryo kan Department of Agrarian Reform ang tinabangan para mapamantinir nagagamit ang sa indang daga. Siguro sa lagi kapayagan ni Chief Agrarian Reform Program Officer Engineer Aisa Mendez na sa paagi kang pagtataon ng oportunidad sa mga beneficiaryo na makapagbente kan sa indang produkto arog na lang sa weekend farmers market as in agraryo merkado sa kampo na iiwasan kaini ang middleman na yun naman ang nagpapasakit sa kanyang mga parauma. Padagos man na pinag-ingganyo kang DAR ang mga agrarian beneficiary na mag-iba sa kooperatiba tanganing matabangan as in mahigpit na pinapabisuhan na iibenta ang mga itinataong daga sa SEDA imbes gamiton ini sa pangkabuhayan. Yan ang sa pwede ka na informasyon sa lado lokal, ikan tabi sa location para sa RTN, DCTI Radio Ronda, Lakal Cáceres, Etopi. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Kapit sa programa kan Department of Agrarian Reform. Ipadagos po niya itong manunungod sa Department of Trade and Industry. Sa iya pang pigheras ng unya na taon, igwaan ahensyang pigtatarget na 20 micro, small and medium enterprises sa rehiyon na maging halal certified. Mantang dagos-dagos man ang sa indang mas pinakusog na promosyon kan naon ang bita ng industriya asin pag-inganyar sa mga kumpanya o establishmento na magpa-certify na. Yan rastando sa kaparihong aktibidad, nagkaigwaman ki product showcase kasabay na kan pag sa publiko kan opisyal na logo kan Halal Friendly Philippines Bicol Region. Yan po ang magayon na programa kan Department of Trade and Industry di sa tuyang riyon na maging halal friendly region. Dawa bako kitang mga Muslim. Kung didigdi nga isa iriga kadakol naman mga Muslim. Pwede naman apo doon halal friendly city. Ala
Saka ito, duman nga ni sa Banwaan Kansero mo, mayo pa subot Muslim, ngunyan, igwa naman. Nagpaparadakol ka Muslim. Kundi kan maging presidente si dating presidente Rodrigo Duterte, dahil mga na-resolveran ang pagtios kan mga badyaw. Ano ta sige pan, baray basay kan mga badyaw, sagkod ngunyan, tios man giraray. Samantalang so presidente ninda, abang yaman. Dapat inasikaso man ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte dahil magparabaray basayan mga badyaw. Taban sa sarig pa, sigan mga panghagad. Daog paparalimos na mga PWD. Tapos nakakaraot pa sa paghilingkan mga kababayan niya to. Igwa nga ning mga istorya na pag nagsasakay subuot sa bus, pigpapanap ito sardinas. Ay napangyayari ko narog na po kayan. Ang pag-uugali kan iba niya tong mga kababayan na badyaw. Only in the Philippines, sardinas pampanop sana. Kaya sabi sa utkan konduktor, babaraw nga ka, baba. Nagpapanis na ninyo. Ay pambira pag-arog na po kayan. Dapat inasikaso man ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Iniripon man ko ta. So mga badyaw, tinawanin mga livelihood program. Mga badyaw kung minsan mas mati pa sa mga tugang niya tong ito man pormahon. Minsan pag nahiling dyan sa insain pati mga nagpabaray basay. Lalo pag haranin ng Disyembre, biglang naburtuhan ini. Big desire ka, nagpaparadakol pati kung minsan, pati mga may diferensya sa pag-iisip, sigan mga baray basay. Ano niya ako, nita pinapabayaan ka na pamilya. Kahirak man ba ang pagparadalanon ang mga arog ka ini? Pati man ang DSWD, pigaharabuan na sinda. Ang ahensya na dapat iyon magmangno kan mga arog ka ining bagay. Kung minsan pagsigaan palad kan mga badyaw tapos ang iba pong mga parapakilimos dahil ako nagtatao pag masarig pa imbes magtrabaho natutuod na sa ng mga magparapanghagad ang iba pong mga kababayan niya to sa hinugak baga abang sa sarig pa kan hawak. Sabi ni Engineer Monmon ngo. Kaya ang bakuna kan oso pa so COVID, ay sa kuya nga linubak. Gusto sabihin, kakakanon so ano yan, so bakuna. Pero antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango
fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot madumit man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot madumit man siya. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Pana kitang 42 minutos makalampas ang alas 7 din pagkaaga. Ana formada ngonya ni Ma'am Kyle itsura kan pang Olimpiada. Ana dating ngonya ni Ma'am Kyle artistahi. Dakol ang paglaom kan nasyon Pilipinas. Digdi daw kita ki ano yan Vanessa Sarno. Bigo mana makapagpuli nin medalya para sa Pilipinas ang Pinay weightlifter na si Vanessa Sarno sa nagpapadagos na Paris Olympics 2024. Natapos na kaya ang kampanya ni Sarno sa women's 71 kg weightlifting class. Ini matapos na sa enot na sabak kay ni anday man nabuhat ang 100 kilograms. Biga subukan man kan nasambit ng atleta na buhaton ang nasambit ng barbell pero bigo pa man giraray ini kung kaya pigdeklara ining dead not finish. Dagos nang natapos ang enot na sabak ni Sarno sa Olympics asin na daina ini makakausad sa mga masunod pang round. Goodbye Philippines. Dahil bali, basta dahil lang mag-arog kay Carlos Yolo. Man sa siyudad kan Naga dahil managuuntok ang pamayuhan kan barangay council kan tinago sa pagkondusir nin manlain-lain na intervensyon tanganing dahil na madugangan pa ang numero kan nagpositibo sa dengue sa indang lugar. Sigun ki Estelita Bautista, kapitan kan naon ng bita ng barangay, pigpahayag kay ni na permisindang nagkokondusir nin mga clean up drive asin Suro Simana, nagre-report sinda sa Department of Interior and Local Government, dapit digdi. Nagpaabot manin pasasalamat ang opisyal sa mga residentes sa indang barangay sa pakikisumaro kan mga ini sa indang mga programa sa o na pinagsasagibo. Sa ngunyan, pagrumdum na sa naman kan opisyal sa Lambang Saro na mantineron ang kalinigan in holita nagtitiner na ini ang pusog na panlaban kontra sa helang na dinggi. Kaya ingat-ingat po kita tangon na panahon na nin tiguran. Dakol na nagkakahilang nin dinggi. Pera pa kayan kung naglulugbo sa mga maating tubig, leptospirosis. Sabi man digdi sa iriga, ingat sa mga maating tubig, takin kamo, matigbaw. Hoy, kumusta man palan ki Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator po ka na siyudad nin Iriga. Siyempre ki Mayor Rex Oliva. Yan amay pa pigkakaabalahan na kan sa tuyang mga kababayan an dalagan kan politika. Kung ano-ano natulos ang mga nagruruluwas na mga pangaran kung sa irisay an makarandidato. Pero pag abot sa kandidatong gobernador, mayo pa bang naglalataw? Itong pigsasabi ni Aldrin Lee kung dumiretso ito.
apelyidong Portuno. Buot ex-military. Arani sa Malacanang. Man sa siyudad Canaga, talagang napag-urulayan kan grupo. Dagos na sa pagkandidato bilang congressman si Mayor Nelson Legacion. Sagkod na dahil pa nagpapile ni COC, premature pa po ang mga bagay na yan. Report! Pero nagbabalik si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi, Giraray, Karondang Philip, sa pangheras na impormasyon sa lado lokal sa loob sa imong programa. Naglalaong sa ngunya ng Department of Education, DepEd Bicol, na naresibi na ka mga paratokdo sa sekundarya sa DepEd ang cash allowance na dating chalk allowance na pinag-aapod. Sigun kaya tabi Karondang Philip, sa naging kapayagan ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, sinabi mismo kainin na i-download na ang pondo sa Mandayn Line na Division of Implementing Units kan secondary. Nawara ka baga, Karondang Raquel. Balik ka giraray tabi Karondang Raquel. Naputulan sa imong linya. Bueno, nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip, pasensya na naputol sa tuyang linya. So sa tuyang dugang na impormasyon, na naputol na impormasyon sa lado lokal, naglalaom sa ngunyan ang Department of Education Bicol na naresibi na ka mga paratukdo sa sekundarya sa DepEd ang cash allowance na dating inaapod tabi Karondang Philip na chalk allowance. Sigun siya mismo sa naging kapayagan ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, ibig sabi mismo kay nina na i-download na ang pondo sa malain-lain na Division of Implementing Units kan Secondary School ang test kan nag-abot ang Hulyo 29 presenting taon. Ibig sabi pa kang direktor, ang poon kang pag-distribute as in release kang cash allowance dapat kang Hulyo pa na presenting taon, kaya naglalaom ang opisyal na dapat nakaputan na ini ka mga paratukdo. Ipigdugan pa ni Sadsad. Karondang Raquel, ubos na sa chalk allowance. Baka naubos na. Yung sabi Karondang Philip, ipigdugan pa ni Director Gilbert Sadsad na dakulang tabang ang nasabi ng cash allowance saan igwas hindi magamit sa pambakal ka mga kaipuhan sa pagtutukdo, bako, sa bako sa nang para sa choco di para man sa iba pa mga instruction materials na daina nagkukuasa sa diring bulsa ka mga paratukdo. Mientras tanto piklaro man kang opisyal na mayo ning dapat na i-provide na liquidation ng mga dokumento para sa cash allowance ning huli tabako man ining cash advance. So, yan ang pinagkukus niya sabi Karondang Philip, pinaglinaw ni Director Gilbert Sadsad kang DepEd Bicol na dapat panibagong cash allowance ka mga paratukdo sa sekundarya sa pampublikong eskwelahan dapat na-resibi na ka nakaagi pang July 29, 2024. At ubos na, gusto rin otro cash o chok allowance na naman. Ito na nga, itong allowance na ito, tabi Karondang Philip, ito na sinaapod ang chalk allowance, bako sa para sa chalk, kundi sa iba pang mga instruction materials, mga visual aids na pinagagamit kang sarong paratukdo sa sekundarya sa pampublikong eskwelahan tanganing. Ang iba kaya tabi Karondang Philip, nagrereklamo sila pag-ubos sa chalk allowance, pag igwasidang subject na kaipuhan ng visual aids, mga materials, visual aids, nabutbut tinda sa diri ning bulsa. So napapatay man ang budget para sa mga sa indang pamilya. So good news yan na pigpabot ni Director Sadsad na i-download na
So, cash allowance nga para sa chok na inaapod tabi karon dan Philippines. Hopefully, na-receive na ini kansa to yung mga paratukdo sa sekundarya sa pampublikong eskwelahan. Ang iba nga ng mga teacher, pigahalat na naman, so increase. Mayo na kita mili mo sa tuyan, pag daon na sa ustay, saro na naman. Ayan yan, pag nag-increase ang lano ng pulis, mareklamo sa paratukdo. At tama yung masobrang kwarta sa Pilipinas. Iyo daw, Maray na lang dama yung kwarta, taday nagkukulog ang payo, taday pag-iisip kung paano mo dagdagan ang kwarta, ang iniisip kung paano magkaigwan ng kwarta. Kaya tabi ko lang sa Philip, di ka sa location, sa Caceres, reporting. Field Report! Salamat karon dang Raquel sa mga heras mong informasyon. Tadawa pinaano nga sa Pilipinas. Ini basado ini sa mga nakaulay ko pero igwa na sindang mga kumbaga experience pag abot sa pagkaput din mga darakulang kwarta ta ani ba naging negosyante, politiko. Ay digdingan sa Pilipinas, mayong masobrang kwarta. Irmi ngayang kulang. Ta dawa pinaano ultimo nga ng mga politiko perming kulang pananggat anya ipagngangalas mo digdita garo day napapanon sa indang bulsa perming kawang ito mga bulsa kito ibang politiko inapaano na sanaan mga nakuko ang kwarta hali sa gobyerno. Kumbaga day sindang kakontentuhan pag abot sa pagsakdonin kwarta sa kahakan gobyerno. May kasabihan baga, ultimo nga ning burabod na uubos ang tubig. Kerosin da day nagkakaurubusan, dawa sigan sakdo sa burabod. Sa kaban kan gobyerno. Obserbaran nindo ta maabot na naman po ang eleksyon. Biglang maralataw ang kwarta hali sa mga politiko. Kumbaga, yaon ang sendang burabod nin kwarta pag aabot kan eleksyon. Anhapot dyan, sa insinda nagpaparakua, konsweldo sa naman. Ang sendang aasahan. Kumbaga daing kakontentuhan po ang mga kababayan niya to ang ibang mga politiko pag abot sa pangangwarta dawa milyon na bilyon pan kwarta sige pagirarayan na haranap nin makuko ang kwarta. Kumbaga, sige nindaan, gibunin paagi, paano na naman daw ngayon eh. Pag-abot siya na baga dyan sa pag-budget sa Kongreso. Paanunta na naman ang budget na ini na kadakul. Pagbabaranga-bangaon, paano tayo ni babarangaon? Tapos, ano ba dyan? Igwang nakakaguda. Masakit po kung ang tao mayong kakontentuhan sa buhay, lalong-lalo na pag-abot sa pangangwarta. Maasinso ang Pilipinas kung ano ba pong mga nasa posisyon, ano bang mga politiko, makontento lang sa nakukuha ninda. Mayo kayang kakontentuhan, daw ayaw na sa mga luho sa buhay. Sige pag-irarayan isip kung paano madagdagan. Tapos perming ang sinasabi, kami nga maserbisyo, serbisyong totoo. Mga tao man duda pag nagsasabi kan mga serbisyong totoo yan.
Kung totoo ka ngayang maserbisyo, ngunyan pa sa nanganing ngayang eleksyon, nagpaparahambog ka na, nakulpong mga arog ka, mga politiko sa Pilipinas. Digdi nga ni sa Iriga, igwang nagparataram digdi ka ito, maalkalde na igwa siyang milyon na kwarta. Angan pa man sa mga taga-Iriga, ay pwede nga ini, maurag nga ini, milyonaryo pala. Pag abot kan panahon ng eleksyon, dahil na mga nagluluwa, sumilyon. Kaya day magparataram nin sobra, day magparapromesa nin sobra. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. nga ni, natisting na baga. Piga, hanapan na kan 20 pesos na kada kilo nin bagas. Sabi digdi sa Rinconada, dan sa Banwaan kan buhi, putnay. Pag-abot sa Banwaan kan bato, bubwa. Pag-abot man digdi sa Iriga, boteg! Eyo na po yan ang nasasayudan kan mga pigpara promisahan. Kan 20 pesos na kada kilo kan bagas. Ultimo nga ning mga paratinda nin bagas ay imposible nga kaya na magin 20 pesos ang kada kilo ta. Binlod pa sa nangani ngaya 20 pesos na labi. Tapos an ata ini bagang mga programa kan sa tuyang gobyerno pag-abot sa pagpabakal nin bagas na pinagsasabing 29 pesos ang kada kilo. Tadol! Tapos igwasan ng mga lugar. Mapabakalan ka itong mga membros kan purpose, saka pinipili ninda. So, papabakalan 10 kilo. PWD. Tayo-tayan pagki-question, kaya lang, tadol bagan pabakal kan sa tuyang gobyerno pag-abot sa papabakal ninda kan 29 pesos na kada kilo kan bagas. Kaya maghinguan mga Pilipino, takon iyo an aasahan an mga pigpaparasabi po kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang presidente, ay mayong mangyayari sa Pilipinas. Dakol nga na nagsasabi daw ang isa'y magpresidente sa nasyon Pilipinas ta kumbaga sagad sa utang. An sa tuyang nasyon, maray kung dahil kita magbayad kan mga utang ta sa ibang nasyon. Nalampas ng 14 trilyones de pesos. Hapot ka dyan, napapasain sana ang mga inutangan na ini. Isa-isa na ang pigdadagusan kan mga bilyon, trilyon na kwarta kan sa tuyang gobyerno. Nagkapirasa na po baga ang mga nakikinabang digdi sa tuyang nasyon. Tapos sinasamantalaman kan ibang mga politiko. Kung itatao talaga sa mga nagtitios, ang mga inutangan na yan, ay dakol na pong asensado sa Pilipinas. Digdisa na sa Pantawid Pamilya Pilipino program na ini. So mga tatawan, ang iba, gasino na sa naman ang inaabot. Taigwa pa pong nagkapira na, yaon man sana sa laog kan DSWD, ang nakikinabang kan pundukan purpose. Yan po ang mas matindi kaysa duman sa marisibi. Minsan sinda na baga nagwi-withdraw kan ATM kan mga miyembros kan purpose ining mga link kan DSWD. Tapos halawigo na lugod ang pila at sa mga tatao na nagwi-withdraw.
Diyan ka po magngalas. Ano ta? Sinda na mismo. Ano ang gustong sabihon kay ni? Nangangahulugan na may pag-aram sinda sa mga anomalya pag-abot sa pag-distribuer, pag-payout ka na mga pundo kan beneficiaryo kan Pantawid Pamilya Pilipino Program. Ano tada ipabiluhon ang mga miyembro sa nang iyan kan purpose? Tapos sasabihon, dahil kaya nga tataong mag-durot-dot kan ATM machine, ay dahil kita dyan tubod. Dahil guwaman bagayan mga kapamilyang, mga tatauman. Hindi nagpapara saragin-sagin kayaan na ibang mga empleyado po kan DSWD. Sinda bagaan nagigibo kan mga listahan. O, so mga day na active, ano daw yan? Hinaharali talaga ninda. Baka igwapa dyan na day man sa na hinahali, isa yan nagre-receive. Siyempre, so, tagalista. Ini po ang dapat malinigan sa DSWD. Sa pigparataranggal so iba, daita aram na baka yaon man sa laog kan DSWD, iyo ang nagigibunin kalukuhan. Kaito nga ni, may mga pigpapara relista baga na dahil man talaga kaipuhan makinabang sa pagiging beneficiaryo kan porpista, mga marhay man subuhay. Kaya antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdo. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Bango, makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwana kitang 10 minutos makalampas na alas 8 ni na pagkaaga. Good morning kay Ma'am Dote Barreta Amance. Siyempre kay dating Congressman Sal Portuno, Vice Governor Sal Portuno Jr., and man ki Ma'am Jo Portuno. Dali na naman madangog tayo itong kanta ni dating Congressman Sal Portuno. Nagmana sa ina, nagmana sa ama. Dahil lang pagparadagdagan. Sabi ni Senator Nancy Binay, kay question kay ng Department of Education. Sabi niya, why students were able to get promoted to higher grade level without being proficient in basic arithmetic. Paano tayo umabot sa ganitong sitwasyon na nakarating ng grade 8 pero hindi marunong mag-add?
Igwa nga ning mga tapos na ni na high school kung minsan maluya pa magbasa. Ang iba, indas na. Kaya dahil ka kayan maggalas Mrs. Senator. Ko daw kunya ni si Senadora Nancy Binay ta Binay pagiraraya na apelyido. Tapos, iniman pong magayo na barata para sa tuyang mga paratukdo. Pinagpermahan na kan Department of Education, Department of Budget and Management, Civil Service Commission, as in Professional Regulatory Commission, and implementing rules and regulations para sa Executive Order 174, Series of 2022, on establishing the expanded system of career progression for public school teachers kan nagtalikod na Hulyo 26. As in, pinag-endorso ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. and Executive Order 174 na pakarayon ang issue kan buntol na proseso kan promosyon kan mga pampublikong paratukdo sa nasyon. Yun na yun. So, pinagsabi ni Regional Director Gilbert Sadsad na dapat hidalion ang promosyon kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan digdi po sa tuyang nasyon. Kundi paano yan hidalion kung paglaog pa sana kan mga bagong paratukdo sinasakit na nga ni unperming rason kung mayo kang puting kabayo, white horse, dyan pa sa nangani sa pag-apply halawig ang proseso, may ranking, tapos kung ano-ano bagaan mga big pa para pagigibo kan iba man ng mga principal, tapos dyan sa division office nagirumduman ko pati itong si Dipuntong Kagawad John Tino yan ipinaapod ang DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga dyan sanggunang panlungsod sa perming nag-champion sa NAT o itong National Achievement Test ang siyudad kan Iriga. Sa inkaman nga kaya nakakuha na Hocheld Magellan. Basta nga iwinan ibugtak nindo kung anong letter. Tapos ang dating superintendent kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga si Ma'am Roby Abundabar. Napot ito ano man nga ta ibabalik nindo ang 300 million pesos na kwarta para sa DepEd Iriga. Nakadakol nga ni nga pwedeng gastusan pakarhayon sa mga school buildings digdi po sa DepEd Siyudad kan Iriga.
Naigwa palan ka itong ibinalik na 300 million pesos. Ngunyan, ini palan ka pag biniltaman pundo duman sa regional office o national office, igwang porsyento ang superintendent ngod. Kung pirang porsyento na pwede man sa pakinabangan na ubuson ang pundo tanganing kung ano ang mga dapat paglaanan kana pundon maging priority programa kana DepEd tigdi sa syudad kan Iriga ay taday lamang ng hinayang ipinabalik duman sa national office kan DBM. Ginigisa-gisa ka ito ni dating konsyal di Puntong Juntino. So, DepEd di po sa Iriga, kundi sabi niya sa kuya. Para saway kaya ngayon ako ni Mayor Madin. Dahil ko na dang yung pagpara-questionon na pangyayari. Kumpara man sa iyang aki, si Konsyal Gyptino ang nasasabi sa na dyan sanggun ang panlungsod kan Iriga kan nagahapot man sa legislative inquiry kan pigahapot si dating Kapitan Bong Martinez kan Barangay Santa Elena. Anong sinabi ni Konsyal Gyptino? Arog po kayo niyan sinabi niya. Ano nga kami? Pag-entry mismo, sadi? Ay, na pangyayari pag-araw ko yan. Pero mas binsido ako duman sa Dipunto. Kisa mga nagsalida sa iya, so Agum, so Aki. Kaka ito ang sanggo ng panlungsod kan Iriga. Talagang pertipuan, balitaktakan dyan, diskusyon, deliberasyon. Pero ngunyan, iba na, sabi nga ni Konsyal John Audan, malalalibang. Ayan po ang kaibahan kan sanggo ng panlungsod kan Iriga kan mga panahon. Kisa ngunya na sanggo na ang panlungsod. Pag nagtaram na dyan ang majority, dahil na makakataram si Konsyal Gigi Vargas. Marayray ko nga na ingon yan na nagburubag una, pinapataram na baga kung nagtataram si Konsyal Buboy Villanueva Jr. Sa wakas, natapos man giraray, so legislative inquiry. Tinapos na po ka na nagtalikod na simana. Nagruluwas na duman sa mga subot, kakasuhan. Kasuhan subot si Mayor Madil, si Jin Bungon, ang dating City Treasurer, si Elvin Mabansay, ang dating City Engineer. Tapos ang Secretary to the Mayor, si Ruben de los Santos. Kundi sabi man po kan ibang mga nakaulay kong mga taga-Iriga. Ano nga tayo pangayanan pinagkakaabalahanin da? Kumbaga nga halos gabos man nga may bahid nin korupsyon digdi po sa satuyang nasyon ang iba pong mga politiko. Ngayutakan panahon nga ni si Congressman El Rebilla Puerte na suspindi man bagay ni 90 days. Dahilan sa mga anomalya man dyan sa Kapitolyo Provincial. Daw ang hapot digdi na ibalik daw sa kwarta kan gobyerno na nagkawarara sa Kapitolyo Provincial.
Kadakol po mga nakasuhan digding plunder sa satuyang nasyon. Dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, si Jinggoy Estrada, senador, tapos si Senador Bong Revilla. Pag-abot po sa mga anomalya, nakakasuhan ang iba pero ang hapot na ibabalik daw ang kwarta kan sa tuyang gobyerno ng mga kumbaga nakurap. Hadaw. So kan panahon ni dipuntang Presidente Cory Aquino. So mga nagpara sequestered ka ito, harain na. So pigpara sequestered sa pamilya Marcos. Tapos ang pamilya Marcos nga ni nagsautan man ni dating Presidente Rodrigo Duterte na tax evader. Mayo pong matino digdi sa satuyang nasyon pag ang ibang leader arog kayan. Kumbaga puon sa itaas pababa. Yaon ang korupsyon na iyon ang nagpapatunod sa nasyon Pilipinas. Helang na kan sa tuyang nasyon kan ibang mga naggugobyerno. Kumbaga kanser na ngayon korupsyon sa Pilipinas. Minasabi na sa naniba daw ang isay ang maging presidente sagkod ngayang dakul ang nagkukurakot sa kabankan gobyerno dahil ngayang asinso ang Pilipinas. Kadigdisa na po sa mga proyekto. Sabi bagaan gunting kan mga proyekto sa manlain-lain na ahin siya kan sa tuyang gobyerno bako sa nang sa DPWH, bako sa nang sa DepEd. Gasiprot na sanan nakakaabot sa mga namamanwaan niya itong mga nagtitios sa Pilipinas. Saan kadakli po sa Pilipinas nagtitios. Kumbaga, an iba, dahil na nakontento sa indang buhay. Imbes na tabangan, ito pong mga naghihinguha na nagtitiriyo sa Pilipinas, o ita mas lalo pang pinapatunod isipon na sanan mga paratanom digdi po sa satuyang nasyon. Babakalon ang paroy barato pero ang bagas kamahal. Kumbaga day balanse pag abot sa pagbuhay kan sa tuyang mga paraoma. Tapos nadagdagan pa kayo ng mga huruhelang kan hayop, mga paraatamanin hayop. Kan mga para atamanin hayop, sakop pa man yan kan Department of Agriculture. Bako sa ng mga paratanom. Diyan nga ni sa Baaw, halos na ubos na subot ang mga origyan. Dahilan kan helang na African swine fever na dahil natatapos digdi po sa satuyang nasyon. Permi na sa nabagang may ASF ang mga orig. Ano na yan? Pero makaduda naman baga. Kahit tupa ang helang na ASF na yan. Daigwa pa lang kayang mga tracking na haling Batangas, subot, dyan sa Banwan kan Baaw. Nagpark, ngunyan, igwa pa lang darang ASF itong truck. Bako suhayo pa. Ang naulagitan. So mga orig sa Banwan kan Baaw, kan truck na may
ESF na dara. Pambirang buhay tayo. Ang nagdadara pala niya ako kan ESF. Ito ng truck, bako ng surig. Yan basado sa mga pakikihumapot ko sa mga taga-Banwaan kan Baaw. Report! Pero naglalamag pa ni report si Karondang Raquel. Pasok. Okay, good morning, Girare Tabi, Karondang Pilis. Sa Kuya Pangheras na informasyon sa lado lokal, pagbabakuna kontra HPV sa mga eskwelahan ni Vicenteno Kabitulan, pupunan sa pag-abot ng bulan kang Oktubre, presenting taon. Itig siguro kaya sa kunyan kang Department of Health Bicol na magpupuna ang school-based immunization program laban sa nasabi ng helang na human papillomavirus sa mga eskwelahan sa Rion sa pag-abot ng bulan kang Oktubre. Isinagibo sa sarong press conference at pinagsabi mismo ni Dr. Desiree Briceño, ang Regional Program Manager kang National Immunization Program kang Departamento de Salud Bicol. Ipigsabi mismo kay nina isa sa gibo ini sa mga pampublikong eskwelahan at yung mga pribado na pwede man mag-request ning pagbabakuna. Piginggan nyo ka nasabi ng ahensya mga magurang na pabakunanan sa indang aking mga babae, edad 9 anyos hanggang 14 anyos ang edad, tangali maliktiyan ang cervical cancer as in iba pang nakakaulakit na helang. For the record kaya Tabi Karondang Philip, igdi sa Department of Health Philippines, pati naman sa World Health Organization o WHO, saro na napakarin na kasunyan nakadaklan ka sa lado ka mababae na nagagadan, huli naman sa cervical cancer. Kaya mahigit mo yan, Tabi Karondang Philip, ang Information Dissemination Program kang Departamento de Salud Bicol, mapadapit sa awareness kang nasabi ng helang, kaya naglatag na sinda ng school-based immunization program para makapag-avail ang sa mga kaakian na edad 9 hanggang 14 anyos, ipabakuna po ang sa inyong mga aking babae kontra cervical cancer na saruyan sa nangingenot na nakakagadan na helang sa lado kang mga kababaigan. Dugo na Barreta, sa lado lokal, Raquel Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Happy birthday pala kay Ma'am Helen Sacolo dyan po sa Santiago, Digdi Ciudad Can Iriga, sinman sa sakuyang pinsan sa San Isidro kay Vic R. Pelex, kay Engineer. And kumusta man kay Alona Alvaro dyan po sa Santo Domingo, Digdi po Ciudad Can Iriga. Sabi niya, dahil mula mga yakupig ko, kumusta? Minsan kaya niya ako, pinapanlingaw man ako sa kadaklan kan iniisip. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni informasyon si Raquel Cáceres, sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon, sa transmitter si Bert Cabrillas. Sa lado technical si James Oco. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.